Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman.
Dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. Asin Panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Si Mr. Hulbutan Manimoksaya sa Bicolnet TV. Babaeng taga-tig Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Hindi ba ako gwapo? Hindi ba ako gwapo? Ang
Pervisyo. Sinrit. Pervisyo. Sinrit. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi, and Ligawa. Mansulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning! Good morning, Tabi, Sir Gerard Bergunyo, Ma'am Nilia Marcaida, si Boring Cantada kay Sir Javier Bunsa, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pungaldaw kita ni na Biyernes. Soy fly day na. Primero ngaldaw kang bulan na Nobyembre, November 1, 2024. All Saints Day ngunyan na di. Tama ba? All Saints Day. Sa aga All Souls Day. Kundi ako nasasala ha. Sarabayan po nindon sa indong lingkod do ang oras kita 7 to 9. Pero istoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre po sa mga nagakala po yan kan sa indong lingkod. Apera po yan Tabi Ma'am Jocelyn Briscia. Kang mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. November 1. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, naman pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganito paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Tawara man po kibang maingat kan satuyang sadiri kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan, parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na siya man sana po nakakaaram kan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Sa panibago na naman na aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya. Ngunyan, i-guide mo po kami, Lord, kan samuyang mga gigibuhon. Tangani po day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa saimo. Patawada po kami, Lord, kan samuyang mga kasala. Tao lang po kami. Marupok. Nagkakasala. Bala ka na tabi, Lord, samuya. Lord, thank you. Bala ka na tabi, Lord, ha. Amen. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide.
Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Nila Tuon. Kasabay tabi dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan. Kami po sa Rabay, minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, pero misa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. Asin bawal tabi ang ma-stress sa mga panahon pong ini. Morning tabi, Maria Teresa Bugate. Kay Ma'am Cynthia Borlasa Villanueva, good morning. Ang sweet ko, good morning. Sa mga nakatutok tabi sa tuya ngunyan, good morning. Paki-share na lang tabi kan sa tuyang programa. Aning mahiling man kang iba. Noy, malukay ka sa aga Buddha anini pati paki kuhitan mo man tabi sana ako. Ayo. Sige. Ay, sidong may linukay ngunya. Good morning tabi. Pa-shoutout na tabi dito po sa office. Happy Halloween po. Sa takot maloko pero manloloko. Matindi ni siyang sweet ko. Good morning man tabi sa imo Junjun Talangan. Thank you sabi. Thank you tabi sa imo ang sweet ko. Ingat ka tabi ha. Huwag kang magpapaloko. Duwa man sa nabagangaya ang klasikang tawo. Sarong manloloko, sarong nagpapaloko. Ayo. Aring ka duma. Hoy mga tugang, petsa uno nakita ngunyan kang Nobyembre. Adi, kaskasunon tabi ang panahon. Piyesta ngunyan kan mga santo. Tama ba? All Saints Day. Saga, All Souls Day. Correct daw tabi ako kung tama ako o baliktad. Arin ang nainot. Aldaw kan mga santo o aldaw kan mga kalat. All Saints Day yan sigurado ako gari. Hindi ako sigurado. Pero ngunyan, piyesta ngunyan kan mga santo. Kaya bising-bising ngunyan ang mga kababayan niya to. Preparar pasiring po dyan sa mga simenteryo. Iyo tabi Ma'am Maria Teresa. Good morning po. Alat ka, ano lamang ang kalagan ta dyan? Narumduman ko kaito sa mga lola ko kaito, lolo ko kaito. Pag-arog kining piyesta sa gadan tabi Sir Javier, nagpipreparar sinda, nagtutulod sinda. So mga kapamilya tabagang nagkairinot na sa tuya, may mga paborito iyan. Ako halimbawa ako ngayon mawara na, ang paborito ko litsiplan. Litsiplan. No. Litsiplan. Pigahandaanin da yan ngaya ay paborito daw ngaya kay itong si Arog kay ining ngaya ong ampaw. Mga pagkaon kito, mga simple man sa nabaga. Ang gustuhon niya kito, so uto ngaya ong taldis. Tapos tsokolate. So yan ang tigaharanda. Pigtutulod yan. Bago mag alas 12, piglalagan sa sarong rolamisa, pigwa ki kandila. Piglagaan, tapos sigwa ngaya ki pagkaon, may maluto. Kung basta so, mga paborito kan mga warata na sa buhay. Gigibo. Inda sa natabi, Junjun Talangan, kung apod ka ini, nagigiribo paan ngunyan kan mga new generation. Nagigiribo man sa naganggang inot, so mga nakakamatua sa tuya.
Hindasan na sa mga kabataan ngunyan kung nagigibo pa man kaya. Ha? So mga nagtutulod baga. Maski nga ni sa sementeryo, pigdadarahan yan. Nagtutulod. Kaya lang ang pagtalikod mo dyan sa sementeryo, may minamaneuver ma. Pagbalik mo, ay, kinakan nga yaso tinulod ta. Kinakan nga ya ka itong daina. Ito pala, iba man sukumin ka. Pangyari tabi Magdalena Aspiliaga. Sabi ni Sir Javier, Ma'am Kasimlos, paano nga yan kung paborito mo, babayi? Itutulod daw nga yan. Salbatana. Gan mo yan. Pag paborito mo nga yan, babayi, ano nga yan, itutulod man yan. Kahiling mo na yan. Oy, good morning. Watching from KSA, Jeddah. Kumusta po dyan? Ang family ko dyan po sa Luluog, Tinambak, Camarines Sur. Tapos sa Barangay Buena Vista, Tinambak, Camarines Sur, ang Di Guzman family. Ay nga tabi dyan, ma'am ha, Ma'am Andrea. Dyan sa may parting Kamsur, nagulpi kang baha, hanggang ngunyan nga ni, may mga baha patabi dyan. Yo? Pero maski puro paano ta mga Bicolano kita, mga Uragon kita. Bangon, Uragon! Yeah. Di napaistorya ta sa na yan. So mga pigigibo-gibo bagakan sa tuyang mga may mga edad sa tuya. Nagtutulod diyan sa harong. Tapos minsan tidara pa diyan sa Kampusan to. Ayun. Pero dakol po mga pigbabawal diyan sa Kampusan to ha. Dahil ka mo dyan mag-irinuma. May tulod ngayon sa Ronglityo. Dakupon ka mo dyan tabi kang pulis. Bawal tabi dyan mag-irinom sa Kampusan to. Bawal tabi dyan magbuyong. Ayaw. Bawal tabi dyan mag-video okay. Yan naman raw naman nito sa video okay nindo. Tapos ang pinakalas na importantihon dyan sa Kampusan to, day ka mo dyan magparatarapok ki basura nindo. Day nindo iwaralat sa basura dyan. Sisayan maasa mo sa amukaan dyan. Kung iyo tabi mamlay, kung halimbawa ikaralat nindo, iwaralat nindo sa basura nindo dyan sa simenteryo, sisiyan mang limpya dyan. So mga kapamilya nindong yaon dyan sa pansyon. Tingnan nindong, pagburuhaton pa nindong naghihirigda na. Nganing manglimpya sa nakan mga basura nindong. Nailing mo na yan tayo, wawaralat nindo sa basura. Sisiyan pa paglimpyaw nindo dyan. Digdi muna ako sa buhi 1 week tamay kuryente. Sa libo na ipagkamong kuryente. Ay irak man tabi adi dyan sa Tiwi pala ay paso ibang lugar na kukuryentihan tabi sabi kan mga taga Tiwi bangan nga hali sa mo ang kuryente. May geothermal power plant nga kami digdi sa Tiwi pero nga kami dahil kuryente. Ipangyari sa mapa ko. Pati si John niya duman sa buwi. Maray dyan, baratan tilapia. Yeah. Baratan tilapia dyan, tabi John. Ang tilapia dyan hindi, taba ma. Ay nako, sige tabi Sir Ren sa Buen Consejo Radisan. Good morning tabi sa imo boss. Kumusta tabi? Puga-puga ang ayuda. Puga-puga ang ayuda. Ang angat ang lahat. Yan ang maura. Alang di ako kumbinsido kay Manong Rodel. Garibaling-baling si Manong Rodel. Si Rene. Erens, bantayan mo si Manong Rodel Brutamonte.
gari nagbabaling-baling. Nagbabaling-baling. Dapat naman sa nasangat. Gari nagbabaling-baling. Matarot da sa motor niya. Masiram ngayon tilapia digdi. Nagbabaling-baling tabian na si Renza pare. Karyata baka bakalinganin kitornilyo. Good morning tabi sa Malinaw Municipal Police Station. Oy, tao daw tabi sa kuya, chat tabi sa kuya ang ang CP number ni COP dyan sa Malinaw. Gusto kong makaulay niya na pagkaagadig di sa programa. Aramon ta lamang ang sitwasyon dyan. Aramon ta lamang ang sitwasyon dyan sa mga sementeryo dyan sa Malinaw. Baka lamang tabi maitaunin do so CP number sa ni COP. Istoryahon ta lamang. Paghahanda and ang mga bawat. Dyan sa Malinaw, nagkapiraman dyan ng sementeryo 2, dyan sa may parting Balading, tapos sigwaman naman sa may istansya. Yeah. Boss Ato, Kabigaw, good morning. Sir Jonathan Nagor, good morning, Tabi. Ano ang sa tuya mga reparo ngunyan? Biyernes. So donasyon baga tabi na itinao ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa probinsya kang Albay na 50 million pigtao na tabi sa mga tulong syudad kang Albay asin 15 munisipyo. Tapos 4 na eskwelahan digdi po sa probinsya kang Albay. Dinibay-dibay. Bago ngayon tabi, Coach Munil Calyo. Good morning tabi sa imo, Coach Munil Calyo. Matik na iya. Matik na ako kay Coach Munil Calyo. Maura gini tabi, bako iyo tabi pading rents na realisa. Coach Munil Calyos na. Ma'am Kasim Luz, good morning. O ni tabi mga tugang 4 mil 4,000 na mga pulis ang i-deploy tabi sa bilog na Bicol region ngunyan tabing undas para magtaonin seguridad sa mga kampusanto. Magbarantay kan mga pasaway. Yan naman, magpasaraway naman kamo ha. Diyan sa kampusanto. Pag mataw-taw baga tabi, Coach Munil Calyos, minapasarali man. Balo ang daing tao, taday man minapasarali. Yo, pasarali ka mo dyan, ikukurulong ka mo kan mga pulis. Condolence po sa Realisan family, sabi ni Ma'am Kasim Lo. Si Say Tabi ang nailing mo na yan. Ano mo ni Tabi, Sir Renz, si Sayan may gadan dyan sa Realisan. Condolence Tabi, sabi ni Ma'am Kasim Lo. Apwera kang 50 million, may itinao pa pong 1.3 million tabang pinansyal ang provincial government kang Albay. Na-resibi na inikan mga LGUs. Apwera kang 50 million na itinao ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Mga LGU, alam na dis. Gascon Cesar Nibres, good morning. Danyos tabi mga tugang sa infrastruktura asin agrikultura sa Bicol, uminabot na nin 4 billion, sabi yan kang OCD. 13 mil na initial na relief goods ipinadara na tabi kang DepEd para po duman sa mga naapektaran nindang mga persona sa Bicol region. Waman ki relief so mga taga DepEd.
Intra man nindo ngaya kami tapiktado man kami. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang mga reparohon ngunyan tabing aldaw kan mga santo. Yan, November 1. Digdi po sa lawag kan satuyang programa. Alas 7:27 na mga tugang. Ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Servisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Sulbitana sa Bicol Net TV. Mga tugang, mga kabayan, ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa natabi yan makuha. Diyan iyan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghahanap tabi kidor, boarding house. O dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Aileen. Ohayo gozaimasu. Happy Halloween po. Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. Kasabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Rener Burse, kan syudad nin Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Thank you sa Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan tabi ka mo magtaya sa loto. Bako sa waiting. Sa waiting may nasususpindi. Yo. Sa loto sana ka mo. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang mga katuwang sa programa. Salamat no. Sabi ni Sir Javier, sisay naman daw an may hararom na bulsa, mapapadumanan mga milyonis na yan. Sana tabi yang mga ayudang iyan, magamit iyan sa mga priority kang kada munisipyo. Baka konsay naman makaabot ang mga pirak na iyan, baka mapabulsaman hanggang sa nasabi ni Sir Javier. Inarumduman nga na ako kang inot, susim, nawara susim. Pag mga donasyon bagay manantig yugon mo may nagdonar na si pigpa-verify kung si sa iso tinawa na barangay. Sarusa ng barangay so tinawa. Tiganap si ibang simula na. Nasusi. Yugon mo sim na nga ni binanatan pa. Ay ano na tayo? Pighanap so sim, pigapot sa mga barangay. Anong inatawan ka mo sim? Hindi nga ito dahil. Pero wala na susim. Tiling mo na ang patisim. Pangyari sa mapako. Alas 7:31 na tabi mga tugang mga kabayan ko ang tadaw tabi mo nan linya kang pag-asa ha. Aramon tatabi mo nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ta undas ngunyan. Di aramon ta sa pag-asa. Ayo, kung kumusta, may pigbabantayan basinda naman na sama ng panahon. Raot ki panahon sa luwas asin sa lawgan sa tuyong Philippine Area of Responsibility. Kung malusutan naman sina, ano naman masasabi nila? Pag-asa, good morning! Pag-asa! Isang hindi po diriwang ng undas sa ating lahat. Ako po si Benison Estre. Bago tayo magtungo po sa ating weather forecast, meron muna tayong assessment po regarding sa magiging bagyo ngayong buwan po ng Nobyembre. Base po sa ating imahe na inyong nakikita sa inyong screen, meron tayong mga linya na maninipis associated po sa lahat ng mga bagyo. Simula po 1948, ditong makakapal na linya yung tinatawag po natin na average tracks
o yung mga typical na daanan po ng bagyo tuwing buwan ng Nobyembre. Kung titingnan natin yung ating image, madalas na ito yung naglalandfall na yung mga bagyo tuwing buwan ng Nobyembre sa Luzon, Visayas, hanggang dito po sa may Caraga region. At lumilit na lamang po yung tsansa na lumilis ito na direksyon or nagre-recurve dito sa may Philippine Sea. For the month of November, in terms of intensity, posible pa rin magkaroon tayo ng mga typhoon and super typhoon. And in particular for this year, isa hanggang dalawang bagyo po ang pwedeng pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility at papangalanan po natin ito na Marce at Nika. Update naman tayo regarding sa ating monitor na si Bagyong Leon. Nakalabas na po ito ng Philippine Area of Responsibility kaninang madaling araw, 1:30 AM, at huling namataan kaninang alas 3, higit 500 kilometers po hilaga ng Itbay at Batanes. Patuloy na humihina, ngayon ay severe tropical storm na at wala na pong direktang epekto sa ating bansa. Subalit andyan pa rin yung buntot nito o yung trough of a tropical cyclone Leon dito po sa may western section ng Luzon na siya nagdadala pa rin po ng mga paulan at minsan ito ay malalakas. Samantala, base rin sa ating latest satellite animation, wala tayong nakikitang panibagong bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility sa mga susunod po na araw. Para naman sa magiging tayo ng panahon ngayong Friday, asahan po ang maulang panahon sa western section ng Luzon dahil nga po dun sa trough or extension ng Bagyong Leon. Mataas ang tsansa ng ulan sa Zambales, Bataan at Occidental Mindoro, kaya't mag-ingat po sa mga banta ng malalakas na ulan na maaaring magdulot po ng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa natitirang bahagi ng Luzon, dito sa may Northern Luzon, rest of Central Luzon, at ilang bahagi pa po ng Mimaropa, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan, at mapapansin po ang pagbuti pa ng panahon dito po sa Metro Manila, Calabarzon, and malaking bahagi ng Bicol Region, madalas magiging maaraw, umaga hanggang tanghali, and then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, malaking bahagi na po ng Luzon na magkakaroon ng makulimlim na panahon na sasamahan din ng mga pulu-pulong mga paulan lamang or pagkidlat, pagkulog. Sa Metro Manila, kapansin-pansin na magiging mainit na hanggang 32 degrees Celsius, mananatiling malamig pa rin po dito sa Baguio mula 16 to 20 degrees at ilang pambahagi ng Luzon, lalo na sa mga kapatagan, posible pa rin umakyat hanggang 32 degrees Celsius ang temperatura sa tanghali. Sa ating mga kababayan po sa Palawan, lalo na sa may northern and central portions, magdala pa rin po ng payong dahil asahan pa rin po ang mga paulan, dulot pa rin ng trough nitong si Bagyong Leon o yung extension nito, at asahan din po sa natitirang bahagi naman ng Palawan at malaking bahagi ng Visayas, ang fair weather conditions, ibig sabihin, madalas magiging maaraw sa umaga hanggang sa tanghali at sasamahan lamang ng mga saglit na ulan at mga kidlat kulog pagsapit ng hapon at gabi. Yung temperature sa Palawan and Visayas, posible ring umakyat sa tanghali hanggang 32 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, malaking bahagi pa rin ito, halos katulad pa rin na weather conditions as yesterday, bahagyang maulap at madalas maaraw sa umaga hanggang sa hapon po yan. And at pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, may mga areas pa rin na magkakaroon ng mga isolated rain showers or thunderstorms, lalo na ang Soc-Safgen, Northern Mindanao at yung mga kalapit pa po na lugar doon. Sa ngayon sa Mindanao, pinakamainit sa may Zamboanga City hanggang 33 degrees Celsius at dito sa may Davao City hanggang 34 degrees Celsius. Pagdating naman sa mga matataas na alon, meron na lamang tayong gale warning doon po sa may Batanes kung saan pinakamalapit po ang Bagyong Leon hanggang 4.5 meters pa rin po this morning. Pero possible po pagsapit ng hapon onwards hanggang bukas, magiging banayad hanggang katamtaman na ang taas ng mga alon sa malaking baybayin po ng ating bansa. At para naman sa ating 3-day weather forecast, asahan po bukas, Sabado, November 2, ang pag-improve ng weather conditions sa malaking bahagi ng Luzon at magpapatuloy pa rin ng fair weather conditions for Visayas and Mindanao na sasamahan lamang po ng mga saglit na ulan or pagkidlat pagkulog dahil po yan sa easterlies o yung hangin galing sa silangan. Pagsapit po ng Sunday hanggang Monday or hanggang early next week na po, aasahan pa rin natin ang mga pag-uulan, lalo na dito sa may Southern Luzon and Visayas. Medyo mataas po ang mga chance ng pag-ulan dyan, kaya make sure po na meron tayong dalang payong dahil pa rin yan sa easterlies at hindi rin natin inaalis yung chance na magkakaroon dyan ng mga cloud clusters and mga possible circulations. Dito naman sa may Northern and Central Luzon, posible na magsimula early next week ang northeast monsoon or hanging amihan. Ito yung hangin po galing sa may norte na may bagyang malamig po na temperaturang daladala at meron lamang mahina hanggang katamtamang mga dalang pag-ulan, lalo na dito sa may Cagayan Valley at lalawigan ng Aurora. Pagsapit naman sa may Mindanao, magpapatuloy ang mainit at maalinsangang panahon na sinasamahan pa rin ng mga pulu-pulong pag-ulan or pagkidlat pagkulog dahil pa rin sa mga localized thunderstorms.
Sunrise po natin ay 5:52 a.m., sunset 5:28 p.m. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo kay mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon, Ma'am Lomin Capo Seriola, Maria Elena Yamamoto Madamayli, Maricar Regalado. So pagkahapon may mga dampog and may mga pag-uran-uran. Kaya pasiguro kita pagpasiring ta sa Campo Santo at dyan. Pero dahil man po nahiling na route nin panahon, ang Pag-asa, Sir Jonathan Mondragon, sa luwas asin sa laog kan sa tuyang Philippine Area of Responsibility. Salamat Lord. Sana wara na. May mga bagyo pa da kita. Posibleng mga dua pa da tabing bagyo. Maria Ana Bursal. Bago matapos ang taong 2024. Day bali maski dua o kaya tulo pa yan basta day magtama. Maski day okay na yan maski tulo pa. Basta day magtama duwan sana siya sa dagat. Lang pagyaon sa dagat darakulaon man ang bagyo adi. Nasa sakop kita kang sawisaw. Kita kang sawisaw. Pa-shoutout na tabi kay Ernesto Bursal. Sabi ni Ma'am Maria Ana Bursal. Wasay ang satong pagkapo madumana babayaan Taga yari pamadumana. Nahiling mo na yan. Mabayaan na tapos maduman pa. Alas 7:40 tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang Philippine Standard Time. Break muna tabi kita ha. Sa pagbabalik ta urulayan ta na ining mga nakalinyadang pag-urerestoryanta ngunyan tabing Biyernes. Mabalik po ang programa. Lipas lang po ining mga haralipot sa nang mensahe. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana,
Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo kay bahas si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Alas 7:45 na tabi mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan darapo sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sa na yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. So dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Ta safe na safe po kamo dyan, ha? Oras na yan, asin ang programa inidaraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Rener Bursik Antabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinao. Thank you! Ayan mga tugang mga kabayan. Balik na po kita sa programa. Ako mapo girarian sa indong lingkod. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kita nin Biyernes. Fly Day. Primerong aldaw kang bulan na Nobyembre. Taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya ano pa pigahalata? Pahit na tabi kita! Servisyo Sin Reparo kay bahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. O, alas 7:46, sabi ni Madam Maylin, marinadig dita, naglukay ako. Ano tabi, Madam? Malayog ako. Malayog tabi ako pasiring dyan sa bansang Japan. Kung pwede pa sana di. Mala pa sana kung pwede maglunad ako sa sigid. Ora-ora, dayaw na ako dyan. Malunad ako sa sigid tapos malahid akong lanak kang nyog. Diyos, kaskason gari ang layog kaya. Hinagom na dai kaipuhan ang dahon kang bata. Iyo man ang gadade.
So hinagom, so isanlag mo na kaayan ang mais. Pakasanlag kang mais, medyo tutong-tutong na. Babayuhon mo, duman sa gagalpungon mo. Magamit ka kihalo. Ano ito? So, nalingaw ko na naman. So, halo sa nang aram ko. Ano ito, sutig? Gagalpungan. Ano? Halo sa aram, halo, ano ito, so? Lingaw ko na naman na. Kansarong simana, narumduman ko na ito, so, pigagamit baga pag naglilinubak. Halo sa nang aram ko, so, tig pupusak baga, halo. Ano ito, dulay? Bako, dulay. Dulay man. So, dulay, so, tig inom. Lubang. Permi ko lingawan si Javier ang lubang. Ang aram ko permi, halo. Inahiling mo na. Halo. Di, pag sinalang man sa lubang, ginalpong mo ng kang halo. Tapos pag runot na, sisirnihon mo, yun ang tabi si Javier, lalagan mo na kay asukar, dit na tubig, bibilog-bilogon mo na. Ay, tiglagan pa pala niyan so, apod ka, lukadon. Masirang pag may lukadon. Yang apod kan hinagom. May lukadon na ilaag. Tapos, pag pigbibilog-bilog na tabi si Javier, makonsuelo ang pag nagbibilog-bilog kaya. Tigarog-arog baga ka. Tigarog-arog ka. Pag bilog na, okay na. Ilag na sa nigo. Hinagom. Sa daraga, bayuhan ang apodkaan. Dun mananggan sa 2nd district ka in sa 3rd district, kung ano ang apodkaan. Bayuhan. Sa tuya, lubang. At dyan, baga, pag kaito, inta sa nasong mga millennial ngunyan kung aram pa yan. Kaito baga ngaya, marulubak daw ngaya kita, arog baga kining tapos pa sa nasubagyo, nagkaturong babaga sa mga batag na mga aralanganin pa, mga lumbudon pambatag, iralaga sa naiyam, pakalaga uubakan, ilalaog na sa lubang, papahito na iyang kang halo, babayuhan na iya. Sira mo niya. Linubak, ang apod ka. Sa ibang lugar, ang apod ka linupak. Linupak. Digdi sa tuya, ang pigsabing lupak, kung ika-construction worker, ang kamot mo may mga lupak. May mga lupak pag-aargar ka may lupak ako. Nag-construction ako kan sa rungal daw. May mga lupak pa ako, nagkarulupakan ako. Pero may lupak ako sanay kita sa trabaho ng araw kaya. Ngunyan, na, balikan ta sa mga naging kagawian pag-araw kining piyesta kan mga gadan. Ang sa tuya mga otoridad, perming nagpapagirumdom, bawal dyan magdara ki matarom, bawal magdara ki badil, bawal magdara ki alak, bawal magdara ki kung ano-anong mga pigbabawal. Kang inot kaya, Nobyembre pa sa na kaito, may mga nagpapapurutok. Kaito, dyan sa kampusan to, at anang nagkakaraturog dyan so mga mahal sa buhay papaputukan mo, baga din magburo kag dyan. Pinakro na batag sumay gatas pag may bagyo. Ayan nagatas na, ngunya na sa natabi yan tak. Kang inot na mga gatas-gatas. Maswertihon ka na kaito pag ang linubak mo may asin, may asukar. Maswertihon ka na kaito. Ayuhon ka na kaito pag ang linubak mo igwaki asukar.
Ayu-ayuhon ka na kito. Ngunyan, maurag na. Igwa na ki, apod kay ni. So, lukadon. Igwa pang mga gatas-gatas. Igwa pa nga ni so pampahamot. Ano ito? So, may pampahamot bagang liquid na tiglalag dyan. Minahamuton ang linubak. Ano ito? Tapos igwa pang margarin. Oh, maurag na ngunyan. Dakulo na mga sahog. Kaya minasira mo na. Kaya inot mga ano sana. Sinsa na nga ni kitang iwisik dyan. Okay, tigwa na kinyog. Ngaya, kudkudi daw ngayang ano, pagkaan. So, sa dit sa nabaga, na iubusan nyog. Ano ang pagkaan kang inot? Tabi si Javier. Miya, kudkudi daw ngaya ako kay kalibkib sana. Kalibkib. Tama ba? Kalibkib sana ngaya. Kalibkib. Vanilla ang tiglalaag. Tama, so mahamot. Vanilla. Minahamuton man agad. Pertihonon man agad. Okay. So, mga pagbabawal tabi, ha? Yan naman. Baka naman, kung ano-ano naman ang darahon nindo dyan sa Campo Santo. Bata ngaya so kandila. Kung ngaya sir, dahil naman yan nagtitindo. Ano? Hiling mo naman na ang kandila tabi. Hoy, ang kandila tabi. Pagdakula ang kandila, kusa tabi iyan nagtitindog. Ngunyan kung sadit ang kandila mo, kaipuhan mo tabi na landagon mo na sa puro baga kang kandila. Piglalandag mo na ito. Nganing pudkaan. Nganing matunaw sa kandila niya sa irarom. Nganing mapatindog mo. Magapit painit mo na pagsadit ang kandila mo. Pero kung dakula, tabi kots mo nil kalyos, usaya namin natin daw. Yeah. Okay. Kandila, bura, dahil na kita makiaramkan mga presyo taram, tanang haralang kaw ang presyo. Dahil na kita magpara ngaralas kayan, tapag arog kayan, mahal talaga suburak. Dakol mo niyan nagtitirinda dyan. Naka-arrange na yan. Igwaki, ang pinakaibaba siguro sang gatos 150. So may mga daon-dahon man tiglag, tapos may mga awot-awot. Tapos ang burak tulo. Di gwada kinababakal dyan, dahil nakamumaasikaso, dahil nakamumairipos, bakal na sa nakamu dyan. Tapos yan, nandaraon sa Campo Santo. Uni na. So mga kinakanan tabi nindo ang iba, nagbabaralon talaga. Makarakan dyan sa Campo Santo. Ang Campo Santo, bako man ang picnic. Bako man ang lugar na picnic. Kaya nga ni, Campo Santo. Iyan po ang lugar kan mga santo. Dahil nindo pagpara-irestorbon sa mga santo dyan. Kaya bawal tabi magdaraki, karaoke, video okay, o ano man na, patugtog ka mo dyan kung ano pa man. Bawal tabi iyan. Ngunyan, so kinaraka na nindo, daradara nindo sa mga kinakanan nindo, nasa styro na so iba, naka-plastic. So kinaraka ng tabi nindo. Ilagiraray nindo sa sako, sa plastic, darahon tabi nindo giraray pag ulit nindo. Bako na iwawaralat nindo dyan sa Campo Santo, tasisayan ma, relimpya dyan. Sisiyan ma, relimpya dyan, kang mga basura nindo sa Campo Santo. Di man makalimpya dyan sa mga mahal nindo sa buhay. Tao yan baga naghihirigda na. Awan pa nindong problema sa mga nagpapahiringalo na dyan. Muna naman kayan, so basura, iwinaralat dyan sa Campo Santo. Malapasan na kung pwedeng bumurhuat dyan so sa indong mga mahal sa buhay nindo. Bagaday ka mo sinirikadan. Iuli po nindo ang basura, daron po gararay nindo so sa indong harong, tapos i-dispose na, tama.
Bako na iwawaralat din do dyan sa Campo Santo. Tahirak man kan sa mga tugang nyato na mga mal sa buhay nyato na nagpairingalo na. Gusto pa nindong papaglimpyahon dyan sa lugar ninda. Yan tabi ha, mga pagirumdom. And mga tugang, bawal tabian mag-irinuman dyan, tabako man ang beer house. Bawal tabi ang mag-irinuman sa Laugang Campo Santo. Pwede ka magdyan pag nakainom ka. Bawal tabi dyan ang irinuman sa Campo Santo. Pero dahil man bawal tabi dyan, Coach Monel Calyo, sumaglaw ka, nakainom ka na. Basta dahil ka magpasaway. Dahil ka mag-crear kikariribukan dyan sa Campo Santo. Tapag nag-crear ka kikariribukan, pipick upon ka kang pulis, ikukulong ka. Bako? Ikukulong ka. Ngata, nagparibo ka duman. Nakainom ka pa. Dahil mapigbawal, so nakainom maglog sa Campo Santo. Bawal tabian, mag-irinuman dyan sa log ng Campo Santo. Kundi, ibang baga nangyayari no gadiya. Minsan tigtatarago ngaya duman sa mineral water, tiglag duman so alak. Talangan man na pagpapara, barantayan kamudyang kang pulis. Although 4,000 databing pulis ang itataltag sa mga sementeryo. Alangan man na kada saro sa tuya, kada pansyon, kada lugar ba bantayan kita kang pulis. Naday mag-irinuman tabi John ako per. Dahil na ka mo magparapasaraway pa. Ang pinaka-purpose takon nga niyaon kita dyan. Iyan man na sa pagkakataon na bisitaon ta sa tuyang mahal sa buhay, ipangadjita o apod ka sa misa so mag-sponsor ka mo sa misa. Ta ipangadjita nga ang kalagkay itong si Emmanuel. Yan. Importantihon iyan. Bako na madyaral ka mo, mapasaraway pa ka mo. So iba so mga millennial naman dyan nag-RML. Bawal tabi sa mga matarom. Paano nga ya kayo ni mabuno? Mabuno. Paano nga ya kami chap nga ya kami kan lechon? Bawal tabi ang matarom. O di ngalun sana ni doso lechon. Igwa ki mga pamilya mananggad tabi Sir Jonathan na may nagdadaraki arog kaya. Diyan sa Campo Santo, mala so kataning may kayong pansyon. Sa ibabaw kang pansyon, may sarong lechon. Dahil ko masabutan kung ano ang pinaka-purpose niya ka ito. Kang nagkarakana sinda, dahil man lamang kami pigagda. Kataning misa na sa pansyon. Grabe so karakana ninda. Dahil lamang kami pigaragdang katarani. Gari baga so, ngaya, pasalian tadaw ngayon yung pagtaraning tang pansyon. Gari baga so, kang aki baga kita, so tigpapaliwi kita. Ngaya, paliwo yung tadaw ngayon yung katarani. Yung po yan. Tanya ko, dakulon manining lechon na ini, dahil maninday ni maubos. Dahil lamang kami tabi, Sir Jonathan, inaragda. Kaya ako sa masunod, pag igwa pa kiarog kayo niyo, maray ka ni pakupsitan kihudo. Wag ganyan. Wag ganyan. Sulit yun. Baka ngayon sulit yun. Tulod. O na ang tulod tabi si Javier. Makonsuelo so mga nagtuturulod baga. Di. Napunduman mo kang aki. Ako kang aki pa ako. Arog na kaya. Kang aki pa ako. Pagtalikod kan so may pansyon. Babarayaan na baga so tulod so mga kandila. Sasalisihon mi naman iya. Kang kabata, kang ngaki pa ko ya. Di may mga tulod baga dyan kito, may mga
biscuit, may mga ano ito, so cupcake. Nakakagulpi ako kan Sir Javier. Nakakagulpi ako kaya. Idara ko sa haro, may pamawa na kami. Yugon mo anak. Dahil man ki, ate, sarado man so plastic. So cupcake, so mga biskuit, may mga soft drinks pa nga ni. Ang pagtalikod kang so kapamilya, papahiton mi man. Di, ilawag mi man sa plastic, pati so mga kandila, kukuroon mi pa. Tatig bibilog-bilog mi so kandila. Dahil man kami kito nag-apod kaya, dahil man kami kito o nag-apod kaya ni, nagninegosyo ki kandila na magibo tunawon niya so kandila ta, nganing gibon giraray na kandila dahil. Pig kukwami kito so kandila, pig bibilog-bilog mi, tadarhon mi sa eskwelahan, ta iyo bagang pigagamit sa paglampaso. No. Ang ano baga ka ito? Uyan so esperma. Uyan na tiniripon mi bagang kandila. So ula baga kang kandila. Pag tiniripon mo ito, iyo ito ang tigkukus ko sa bunot. Sir Javier. Iyo ito ang tigkukus ko sa bunot. Tapos pikukus ko sa salog kang eskwelahan, nganing makintab so salog, nganing mahal na so salog. Bago ngayon tabi, Ma'am Chadilla Chente. Gari teacher ko pa na si Chadil. Gari ngayon ay naramdaman mo pa kang aki ka pa. Iyo, naramdaman ko yan, pag-arog kaya. Ang paguli ko kayan pagkabanggi, na araw ka ng pitsaw, no? Aguli ko kayan, so mga tulod, daradara ko. Daradara ko. Batangon niya ng mga tulod, maurag na. Bako na sa mga koro cupcake, bako na. Mga maurag, naka-level up naman. Kaito sa kaito nga ni, may nagtutulod na supas. So, buro budigos baga tapos so, budigos tapos so, taling nga. Tayan pala, kang inot, so mga mahal sa buhay tabagan may mga edad sa to. Kung gano'n mga paborito kito, paan mga pagkaon ba ito tabi Chadel? Budigos, turtalinga, ano pa sa mga klasik ang supas? Mga paborito niyan kan mga mahal sa buhay ta, kaya yun ang tigtutulod. Ngaya budigos ngaya, paborito niyan ka ito ni Arog kaya. Diyo. Huto ngaya, turtalinga, tabi tig sa sausaw sa kape, so turtalinga. Pero so turtalinga, so gariban nagkakurit naman puti, matagas talaga. Diyo. Talikod kayan kan so mga kapamilya, sasalisihon mi naman Mga, pero pa sa daw edad ko gari kayo ito, elementary pa sana ako. Ang paguli ko kaya, yan, may pamahawa na kami. So mga tulod, dardara ko. Sabi ni Tak, pigigibo ko man ngaya yan. Yan. So mga aki ko niyan, dai na yan aram. Ay baga. Ngata, naka-experience pa kan so mga aki tangon niyan, dai na. Iba na ngun niya. Iba na ngun niyan tabi, ang kinahiligan kan sa tuyang mga kaakian. Bako na sa mga arog kayan kang ilot, simple unsa na kita. Ang pagkabuhay ta kito, maugbaho na kita, simple unsa na, ibabawon sa ng kaugmahan ta ka ito. Ngunyan, iba na. Magluya-luya sa ng signal kang cellphone kang aki, ngunyan, mataram na sa imo. Bakali na ngaya kung bagong cellphone. Tamaluyaon nga dalagan kay na Yogon mo ya. Iba na. Dahil lamang nag-iisip mo niya sa mga aki na sain makuha sumagurang ninda kipambakal kisilpon ang paguna ninda pigkupig pupurot sa nampira. Ingon man gustong ipabakal na silpon so mga mauragon pa. So mga 20,000. Isain mo ang kuahon na ang 20,000 na yan sa good for 1 year mo na ang konsumo.
Kalbatan ng pahitay ni Gunya. Laki ko niyan, dahil mo na pati masugo. Magharo ka daw ngaya mo na naman oy. Dahil. Taper may kapot sa cellphone. Kita ka ito, madiskartiho. Makahiling kita ka ito kibatag na matagas-tagas na pagkabanggi. Sang guton ta. Bako tama. Bako tama. May narumduman kami kito si Javier. May batag naman sa kataning may. Daman sa may lugar may batag. Pero sa batag, yaon sa nakatangod na sa may luwas kang, sa may tinampuna, sangguton men pagkabanggi. Di aldaw na, pinarakro may, hanap kami kinyog, pinarakro may, tapos dinarahan miso, tagsadiri, kang kinuaming batag, tinawan mi kipinakro. Pagkatawi mi kipinakro, otro aldaw, pinapick up kami sa barangay. Ayog po ya. Pinapick up kami sa barangay. Nireklamo kami tabi Ma'am Ninya Punto. Good morning tabi Ma'am Cecil Nolasco. Tinawan mi na nga di kipinakro. Pinabarangay pa kami. Iyo nga ni sumay narabas kang batag mi kasubang. Tinawan pa nga ni nga kami pinakrong niya. Sabi man kang kapitan duman sa Moya, Ma'am Cecil, aramdaman mo ni dyan sa Bumbon, dyan sa Purok Size. Di sige baga kami kitong luto-luto. Ya, nagdadaman ka nga ni baga kaito. Luto-luto kami, nagpipinakro, kung ano-ano. Luto-luto ba kami dyan? Dyan sa Purok Size. Duman sa Karatsa del. Tapi na barangay kami kang tinawan mi na ngani kan sa indang batag na kinuami. Pinabarangay pa kami. Diyo, pag abot naman sa barangay, sabi kang kapitan, sigurado ka daw ngayon na inisuma nagarabas kang batag din. Atay ngaya iyo, tinawan pa ngani nga kami pinakro kasuwago. Murag man so kapitan. Sabi ni kapitan, patawa na dado sa nangayanin mga tao ganito. Tinawang kaman nga ni bagang. No. Nagkata sabi kang kapitan, pinatana kaman bagang ngaya kang batag mo. Maray pa kaso intention bagang ngaya. Pinakakan sa mga tao. Duman sa may samuya. Pag nagtiripon-tipon kami duman, kung igwa dyan, si Saiso gusto, kumuha ka dyan. Pinakakan mi sa tao, pako man talaga sa sa kagustuhan mi, para sa tao ito. Tapos tinawan mi pasot. Sabi kang kapitan, patawada na daw sa nata, nakatana ka man kang batag mo. Hindi sana si Ma'am Cecil Nolasco kung nakatana man kayo itong mga pinakro mi doon. Minsan nagpapakro kaming tingkay, batag, nagugulay kami tabi Art Blanquisco Jr. Good morning tabi jay mo. Maura gining barkada ko. Iyon na sana ang marhay. Alagaan mo dyan si Papa Dan ha. Baka si Papa Dan baka magpayatan dyan. Alagaan mong maray si Papa Dan. JR. Sige mo, ragang pait mo ha. Sige sana na pait sana para sa ekonomiya. Okay, iyan, tabi mga tugang. Iba na. Ang sabi ko na nga ni, iba na ang mga aki ngunyan kaysa mga kabataan mikang inot. Iba na. Ang aki ngunyan apod kayo ni. Nakasarigon sa maguran. Nakasarigon sa maguran kami kaito. Ako kaito, dahil ko paabot sa padyak, nagpapadyak na ako. Nagpapadyak na ako kaito tabi Sir Jonathan Mondragon, diyan sa Tabaco. Dahil ko paabot baga sutukawan kang padyak. Sa bara ako nagtutukaw sa bara.
Nagpapadyak na ako kay ito. Ang pamasahe kito sa padyak, sa lapi. Kaya pag naka 5 pesos ako kito, umahaw na ako. O, hilingan ko niya nindon mga kabataan. Dahil na. Nag-construction ako kay ito, pag may duman sa may kataning may mapabuhos nga kay harong, kay puwan ki mga labor, o titiripunon man kami kan magbarkada. Sus, Mario, si. Tatrabaho kami. Diyan kay ito sa tabako, diyan sa highway baga, Sir Jonathan. Dahil pa ini aram ni JR na Blankis ko Aki pa ini. Kaya ito, yan na Karangahan Boulevard, pasiring sa Siga, grabe dyan tabi ang nagbabaralad kiparoy. Pigbabaladan iyan natin ng kiparoy. Umuran. Binuloso, paroy, pasiring naman sa may samo, sa may kalyime. Tamang-tama, mapaeskwilahan ako. Ay ako, dakulo na paroy sa kali. Dahil baga ako miniskwila, kumino akong sako, sinarako ko so mga ibinulos na paroy naman sa kali. Binulos na sa kali, di. Samuya na ito. Di ako nag-eskwila. Pagkagabi nalad ko, makanakaduang sako baga akong paroy. O bakong nagkaigwa kami kibagas. O, ilinga, ang mga kabataday na ngunyan. Kaya ito mga, kumbaga ma-inisyatibo kaya ito mga kabataan ngunyan, dahil na. Ngunyan, so kabataan ngunyan, iba na. Pag, dahil ng load sa cellphone, Mami, Daddy, dahil na akong load. So, Maria Jose, mahagad na naman. Sugod mo dyan na. Ano nangyari kang buhay tapag-arog kaya? Alas 8:14 na pa lang. Naka-standby pa si PM Tony. Dali tama na muna yan. Basta sa mga pigbabawal tabi pagpasiring nindo sa Campo Santo. And tandaan man po nindo, pag mahali po kamo sa Indong Harong, hulbuton so dapat hulbuton. Taba katabi, may mga insidente nang nangyari kaya na napabayaan sa harong, may mga nakasaksak na kalingaw, nag-overheat, nagkasurulo sa harong. Dahil po kamo mag-ubos sa rabay, pasiring sa Campo Santo, dapat may matada sa harong. Taba katabi sa mga salisi, na hiling kabus kamo dae, pag uli nindo, wara natabi sa mga pinaghanap-hanapan nindo sa harong. Linaog na kamuki, mga salisi. Importantihon, pag duman nindo sa Campo Santo, ang pagbalik tabi nindo sa Indong Harong, kumpleto man giraray. So yan tabi ang mga pagirumdom. Dahil po kamo magsarabay, tapos kung maduman kamo, mga radyi, bako makipag marites, kapag yaon dyan, maritisa na. Magpangadyi, ipamibi nindo sa mga mal nindo sa buhay na ito na. Kumusta nindo, kung kumusta, nagiinom ka pa dyan, dahil na. Ayan tabi ang gibunin do. Sige. Alas 8:16 tabi, mga tugang mga kabayan, ang satuyang Philippine Standard Time. Break muna kita sa rabay po muna kita sa Horacio Imperat. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan,
nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na Ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana.
and White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo kay si Manny Moxea, Mr. Kulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:23 na tabi mga tugang mga kabayan. An sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sa na yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariner, so dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. So mga naghanap tabi kay boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras pong yan, asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Burse Cantabaco, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinawal ba? Katawang tama ng Capos Bilo Lotto Outlet dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinawal ba? Salamat! Balik po mga tugang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutan na tabi ningon yan pong aldaw kita nin Biyernes, primerong aldaw kang bulan na Nobyembre, taon 2024. Sundo tabi kita Ma'am Kanyo, alas 9. Kamusta? Paki-share na lang kan sa tuyang programa. Nganing mahiling man po kang iba. Sige po, duro-diretso na tabi kita. Servisyo Sinripay, Kaibahan, si Manny Moxea, Mr. Kulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang kuhon ta do tabi mo ng linya ni PM Tony. Naka-standby na tabi si PM aramon ta ang mga sitwasyon diyan sa luwas sa pagi po ni PM Tony. Say na si PM, talagang difícil ang signal ni PM. Sige. Kontan linya. Nailing na nindo ya. Yan ang problema. May mga lugar talaga na maluya patabi ang signal. Kaya puan pa magtiyaga talaga. Taso iba, da pa kuryente. Iyo, dahil pa po kiba suiba, dahil pa kikuryente. O kaya arog po kayan. May mga lugar tabi na da pa kita tabing signal. Kaya medyo maluya po ang komunikasyon. Nasa linya na si PM Tony, alas 8:26 PM. Maray na aga sa mo, please come in. Yes, kami Sir Mox, good morning. Just marakay nga pagkaaga sa tuyang mga paraan babay. Sa tuyang paglibot-libot, mayroon lang kita kidugang na impormasyon. Sa tuyang paglibot-libot kami Sir Mox, hindi sa banwaan kan pagkakayalbay, na hinintan na ngayon na pagkaaga, luhay-luhay naman na nagdadakulan mga nagbibirisitang sa indang mga mahal sa buhay na sa buong digniso nagkapirang na Campo Santo, ngayon na pagkaaga. Aha. Maray na yan tabi PM, dahil na sila makipagsabayan at yan. Roger, Rodat. Aron kayo ni, samantala ni dangon yan na kulang pantawo, at yan, madagsayan dyan na hapon. Roger,
Ngayon, gabay tapos sabi siya mag-play. O kinabili, pagkakapon, gapoon na naman mura. Tas sabi kang Pag-asa Tabi PM, pagkahapon, may mga paguran-uran. Roger sa dati. Hanggang Banggi. Aha. Samantala ho na, ng mga kababayan ta, Siyempre, sabi din manigit sa tuwing kababayan, nakalain mga nagtitinda ng mga dati kasing burak and sa talagan and igwaning nagpupunta sa Excelmo sa Bisin Post. nakaset na yan, nakaset na. Roger, and igwaman yung mga depende sa klase ng mo, depende sa range na yan. Kumusta sa Kandila? Kumusta? Nagmahal man? So, pag sa presyo, pagdating sa report, ano pa man, may mga baka medyo mura ba na ito pa man? May nagsabi din na ang dapat tindogon so Kandila bako so iba ang patindogon. Marong kasi mas sila yan tapos siya kung dapat niya serious yung Kandila. Ang Kandila ko yung multi-rate ang mata. Pangyayari adi. Kaya yan. And also, siguro ako ang naman yung pagkakataon dumating sa tuwing mga kababayan sa mga patantabay na kung mabisita pagkatabi Sir Mo. Igual yung pinangapudan man ang acting governor kang Albay na kung pwede Sir Tabi baga Sir Mo. Dahil mo na mag-inawang minala. Dahil magirino man dyan sa kampusan to. Dahil mag-inawang sa kampusan to. Iwasan ng... Yan, sa sobrang remote baga, hindi mo lang parte-parte. Ayan, databi sa Mox, and ibitaran mo na. Tangan ng duman sa matuang kilong kumemoral kanyang mga katugangan niya itong lumaaraw na. Kaya nga ni na po na nakampo kan mga santo ta. Day dapat dyan maribuk, day maribukan ta na may nagtutururog dyan. Roger to that. Oo. And siguro, at yan, mga kaulay ta and lado kami sa mga kapulisan kung ano ang sendang alam ko may doble pagbabantay sendang kayo iyo, dako lang tig-deploy ngayon na pulis. Roger, i-deploy ngayon na pulis sa mga na banwaan para nga nagdita ba siya sa undas offline na kaluluwa ngayon tabi na taon. Apera kang miyembro kang PNP, gwapa dyan so taga BFP, so mga taga RHU, pati so Coast Guard na nga ni pati so RHU, nag-aalalay man ng tabi PM dyan, may mga kababayan bagita na ngayon nalilibong, na dismayo, importante yun yan. First thing na yun. Resistensya ba sa mga kababayan, yung kaso tabi Sir Mox na kamate, yung sa sobrang tao baga, may mga naiwasan, may mga kamatean, at least igo tabi yung mga nakistandby na mga personahe sali sa RHU and siyempre sa Bureau of Fire, lalo na kinakaipuhan sin David Sir Mo. Okay. Sige. So, yaon man dyanan sa mga luwas na kang Campo Santo, igwa ki mga kanopi na yaon dyan sinda. Wag yan lahat. Sa mga oras na hiling kaso naman ini, hindi ka lang ito si COP na maano ta, kaulangin ba? Kundi, Berisyo na yan. Berisyo na kayo, tangi siya. Sige. Sa pagmahal sa tulig na sa pinagbabantayan sa mga oras din sabi ko na sa preparado sa pagdagsa ng sundo aga. Basta samantala ho nagan mga kababayan ta habang amay pa, pwede na sinamag dyan, dahil na sinagsabay doon sa pinaka-peak ng so pinaka-volume kan tao, mga between 4 p.m. hanggang mga 7 p.m. kadakol na tao na dyan.
Mga pagkusahan niya sa yan so Aha. umalatan Na may na mhm. tapo na mo yung mga tao pero katutuyan An-advise ta sa mga kababayan ta day magsarabay gabos magberiyo gabos pa kampusan to tapag day kinawalat sa harong may masalisi. Roger to that. Yan ang karoon dyan sa dapat tandaan sa mga kababayan, lalo na so mga kumbaga dapat igwa kami nawawala. Anyway, magatawi sir mo kasi ano sa tuyo mga namaaram na kung nalimbawa dahil taman mabisita iyo baga minabisita Baga. sa tuya. Baga pero may man bagayaon andyan kaya maray nga kunday nga nindo ako nagdibisitaon ako ang mabisita sa indaw. Kaya dahil man kinakaipuhan na magurubos-ubos kita magpasirin sa kanto sa sabay-sabay. Masasamutan man kita and sinda na mismo ang maraming mabisita sa tuya. Boda sa mga nakasaksak horol buton man sa nang pinag yan ang pinaka-importante kanyan. Kapag nalingawan, pag sobrang init iyan, yan ang pagbupo nanta. Rimati na yan. Iyon na yan ang perming pagiromdom kang BAP kaning day magkasuno. Arogan ka. Kaya automatic. Sige. Ang pagkasulbong day paglingawan gabuton. Sige. So yan tabisan mo mga dugang pang sitwasyon, section report, hindi kaluwas. Numero 2, story kibiste, turong kami ko lang na okay. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay. Salamat BPM sa dugang na report diyan sa luwas. Oni pa lang tabi mga tugang ha. Ang provincial government po kang Albay pig-release na po so cash assistance. So cash assistance duman sa tulong syudad kang Albay and 15 munisipyo plus apat na school division office. Digdi po sa probinsya kang Albay. So 50 million bagay ining pig donar hali po sa Office of the President. Natabi so mga kada munisipyo maraman lamang nindo kung piraman so munisipyo nindo piraman so i-release na cash assistance 3 million databi diyan sa Libon, Pulangi, Uwas, Ubilyar. 3 million kanin ipigti 3 million. Tama ba ko? 53 million siguro ini 3 million sa Libon, Pulangi, Uwas, Hubilyar. 2 million tabi, 2 million pesos sa Pidoran, Ligao City, Ginubatan, Tiwi Albay. Samantalang 1 million, 1 million man, baka tigwa 1 million o kaya tama, tigwa 1 million siguro ini 50 million bagay ini. 1 million pesos man sa Legazpi City, Tabaco City, Malinaw, Malilipot, Santo Domingo, Bakakay, Rapu-Rapu, Manito, Daraga, Kamalig. And 1.5 million sa School Division Office kang Albay. And 50,000 pesos po sa SDO Legazpi and SDO Tabaco and SDO Ligao. So 1.5 so sa Albay mas dakula so sa Albay and may pipig 500,000 pesos sa SDO kang Legazpi, Tabaco and Ligao. O yan tabi mga tugang so 50 million na donasyon hali po sa office kan Satuyang Presidente na ipinagdara po digdi sa Satuya sa paagi po kang provincial government kang Albay. Na ang inkargado ngunyan tabi, iyo tabi si Ate Glenda Ong Bungaw. So pera kayan, may pig-release naman so provincial government. May pig-release man so government, so provincial government
nin apod kay ni sandali madali. Hay na ito. Hay na ito. Hay na ito. Taba ka masala kita. Ay na ito. Albata ng pahita ini. Say na ito. Luto na ha. Nawara lugod so. Pigpahita digdi. Ma'am Ching Praxidyo, good morning tabi. Iyo. Nawara lugod so. Ay na ito. Sandali tatighanap ko lang tabi. So, sa kuya ko, di ko pinal. Ang tabay man tabi. So, mga personahe kang DepEd, may relief goods man tabi sa Indo. Ito na ha. Ay, naini. O basta ang klase, marisyong po sa probinsya kang Albay sa Nobyembre 4. Iyo, sa Lunes na yan. Ay na ito. Si siya nagiro. 1.3 million. Tabang pinansyal na resibi naman kan mga LGU sa pera kan so 50 million bagari. Yo. May 1.3 million pa tabang po kang provincial government. Okay, sige. Apera ka itong 50 million. May pigpa-receive naman so provincial government. Okay, sige. Digdi kita, alas 8:39, mga tugang, tama ba? Alas 8:39. Padingin so, good morning tabi sa mo. Okay. Alato na ha. Nailing mo na iyan na. Duman kita sa relief. Iyo. So relief para po duman sa mga taga-DepEd. Iyo. Igwa tabi ki 13,000 na initial relief goods ang ipinadara na tabi kan DepEd para po sa mga naapektaran po naapektaran na personalis kang DepEd digdi po sa Bicol region. Pinadara na databi kan DepEd para po sa mga naapektaran nindang mga personalis digdi po sa Bicol. Uminabot na po sa Bicol ang pinadarang relief goods, hali po ini sa Department of Education Secretary kay Sani Angara para po sa mga personahin nindang naapektaran kang uminaging bagyong si Christine kang nakalihis pong simana sigon kay DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad na nasa 3,400 initial 3,400 initial relief goods ang ipinadara po na itatao databi sa mga paratukdo asin empleyado kan sa indang ahensya. Makakaresibi ang mga ini nin bagas asin bottled water food packs como food packs. Pinakadakol databing matatawan ka relief items ang Camarines Sur na igwa manin 1,800 1,800 samantalang 1,800 1,000 sa Albay 500 man po sa Naga City asin sanggatos man po sa Iriga City. So 1,800 ang pinakadakol na mga paratukdo 1,800 diyan sa Kamsur 1,000 sa Albay, asin 500 sa Naga City and 1,100 man po sa Iriga City. So yan tabi so mga matatawan ki relief goods. Hali po sa Department of Education. Digdi po sa Bicol Region. Sisiyan mga apektado. Sisiyan mga apektado. Di gabos man baga apektado. Mga paratukdo. Tapos mga empleyado. Di arata-rato na sa tabi nindo kung sisayan matatawan sa Indo. Mga paratukdo, mga empleyado kan DepEd.
Alata-lata no sa natabi nindo, ha? Okay. Sige, alas 8:42 natabi, mga tugang, mga kabayan. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mabalik pa po kita. Hunin mo na, nagkapira sa ng pagiramdam. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manimok siya sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan, ilang-igising na, at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Ikaw magbangon, ika'y magsilakad, at matsiglang tumuhin ang ating simbahan. Ang Servisyo Asin Reparo kay bahas si Manimok siya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa 46 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. nagsasimba, ang
Ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Nalbay. Manalangin ang bendes. City Councilor Riner Burse Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Kapart Abila Kang Malinaw. Balik po mga tugang sa indong lingkod, ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Unyang pong aldaw kita nin Biyernes, primerong aldaw kang bulan na Nobyembre, taon 2024. Sundo kita mga tugang alas 9, kaya doro-derecho na tabi kita. Servisyo Sin Repar, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. O ni Baya, sabi kang Pag-asa, may pigpaluwas digdi, sulistahan bagatabi kang strongest typhoon in the Philippines. Ramon ta daw ini, tagari, mas maray so igwa kita ka ini, aram ta ini, Sir Jonathan. Huni so mga listahan kan bagyo sa Pilipinas na mga matitindi. So, na-record na paros, ang pinakalangkaw 320 kilometers per hour. Sus, naglabing 300 pala ini. Ini na so pinakamakusog na bagyo adi, si Riming. Otron taha, poon po kang 1945 hanggang 2017. Ining strongest typhoon in the Philippines. So, kang October 21 to 26, suralawig adi. 1988, si Bagyong Unsang, 215 kph kusog. Iyo, dyan ini tuminama sa Bira, Catanduanes. So Bagyong Trix, October 16 to 23, 1952. So Trix pala din ani. Ining Trix, so nagpatunaw kang natunawan. October 16 hanggang 23, 1952, 215 kph man, tuminama po sa ang sentro kay ni Legazpi City. Matindi adi. Bagyong Odette, September 16 to 24, 2013, 215 kph man, tuminama dyan sa Itbayat. Okay. Si Kading, July 6 and 10, July 6 to 10, 1986. To 20 kph, tuminama po yun dyan sa Bigan. Yo. Si Ruping, November 10 to 14, 1990, to 20 kph man dyan po sa Cebu. Arin di kiso mga haraniyon sa nasa tuya. Uning Legazpi pa. Sa Bira, kuni pa so tuminama si Bagyong si Nina. Nina, December 20 to 28, 2016. 240 kph dyan po sa Birak. Uni pa, si Bagyong Sisang. Yan, natandaan na ini. Pading Randy Leonard, good morning tabi sa mo. Batching. Si Sisang, November 23 hanggang 27, 1987, 240 kph siya tuminama po sa siyudad kan Legazpi, sa sentro. Yo, si Sisang. Si Ame, si Luling, si Luling, October 15 hanggang 24, 1980, o kaya 1998, 250 kph, dyan po man sa Bira, Catanduanes, tuminama. Ang matindidig ditabi, Batching Leonard, si Sining, Sining, kang 19 o kaya October 11 hanggang 15, 1970. Si Riming, 275 kph, tuminama po dyan sa Bira, Catanduanes. And ang pinakamakusugo na bagyo sa Pilipinas, na tuminama po kang November 26 hanggang December 1, 2006, 320 kph mga tugang.
iyo po si Bagyong si Riming. Tuminama po dyan sa Bira, Catanduanes. Iyon na iniso kay rami ng winasak na tahanan. Kay rami ng pusong sinugatan. O kaya 2006 mga tugang Nobyembre. Tigtatandaan ta, halos minatama ang bagyo digdi sa may partita, digdi sa Bicol region, mga bulan kang Oktubre, Nobyembre. Yo, ili nga. Ay, so mga Legazpi digdi. Legazpi, Bagyong Trex, October 16. Oh, Bagyong Trex. Yo. Bagyong Trex, October man. Uni pa, Bagyong si Harriet, December. December man. Tama, si Harriet, December. Nina, December man. Si Bagyong Sisang, November. Kaya may ano na kita. Pag mga arog na kainimbulan, pon October tabi Sir Jonathan Mondragon. Pon October, pigtatamaan po kita ki mga makukusog na bagyo digdi po sa Bicol region, partikularmente po sa probinsya kang Albay. Tapag ang sentro kang Bagyo Catanduanes ay sigurado permi kita sakob. Permi kita sakob. O kaya pira pa da ang bagyo sabi kang Pag-asa, mga duwa pa da. Mga duwa pa. Sana ining duwang ini maski pa magtulo basta sa dagat sana. Paglawag sa par, dyan sana siya sa dagat magdistroso. Kaya, dyan sana siya. Pero sabi baga kang Pag-asa, palaog na so, malipot na paros. Kaya, ayaw na sumalipot na paros, di mapuro presko na lamang kita. Kundi, pag malipot ang paros tabi baga Sir Jonathan, mainit ang dagat. Kaya baga minakusugon ang bagyo, tadyan nagkukuaki, apod kay ni, diyan nagkukuaki kusog ang bagyo sa dagat, lalo na pag mainit ang dagat. Yan ang gari bitamina niya. Bitamina tabi kang bagyo, so init kang dagat. O kaya mahiling nindo, kung mamamalisyan po nindo, malipot ngaya ang sa tuyang palibot, pero pag kinaputan mo sa tubig sa dagat, mainit. O yan ang minapakusugon kang bagyo, tayo yan ang bitamina, paborito niyan kang bagyo. Kaya pag yaon pabaga ngaya sa dagat, ang bagyo, nagtitipon ngaya kikusog ang bagyo habang yaon sa dagat. Di ba? Iya matiga sabi ba kang Pag-asa, mas makusog pa ngaya ang bagyo, tayaon pa ini sa kadagatan. O duman siya nagkukuha-kikusog sa dagat, hali sa dagat. Pero kung malipot sa dagat, natutunaw tabi ang bagyo. Bako? Kaya dapat malipot tabi ang tubig sa dagat. Lagan tayong yelo. Lagan tayong yelo. Ulaan bloki-bloking yelo nga ning maglipot sa tubig sa dagat. Nga ning sumanga nagtitipon, naraot ki panahon, sa dagat pa sana matunaw na. Or naisip po. Bako lagan taki mga freezer, lagan taki rep ang dagat nga ning perming malipot. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Nais ko'y ikaw pa din.
ang aking kapiling at sa mga araw pa darating. Walang Ibang hinihiling. pangako. Ikaw pa rin. Kahit ito'y panaginip ay ayaw ko na magising. Pag-ibig ko sa'yo, kahit na hindi Pasko, ang buhay ko. Mga tugang 2 minutos tabi, bago tabi mag alas 9, sa Paskong darating, sana dahil natabing bagyo. Sana Lord dahil natabing bagyo. Ang matamis mo. Grabe na. Wala ka na Lord. Kahit Mga tugang, inabot na po kita kan sa tuyang parametras na magpaaram digdi sa programa. Ganyan pong aldaw kita nin Biyernes na Friday. Primerong adlaw kang Nobyembre, pitsa 1. Sa pangaran ni PM Tony dyan sa luwas. Sa pangaran ni Maestro nila doon. Ang Samuya pong station manager. Sa pangaran mapuyan kan mga katuwang ta sa programa. Yan dyan si Madam Maylene. Kang MBY Dormitory, kay Acting Governor Ate Glenda Ong Bongao, kay City Councilor Riner Burse, kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Salamat sa Caposbilo Lotto Outlet. Diyan yan sa Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Kay Boss Bob, thank you. kapili. Param na po muna sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Sa Lunes na kita magiribanan ha. Ingat tabi kita ha sa pagdalaw tapo sa satuyang mga mahal sa buhay. Iringat po kita, iringat. Iringat tabi. Sa Lunes naman kita magiribanan dito po sa programa. Adios amigos! Domo, arigato. Bye-bye. Ang buhay ko ay lang sa'yo. Si Manny Moxeya sa Service Simpan Bicol Net TV. Serbisyo Asing Reparo Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha,
pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.